Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 18 tarík, 12 mac, 2021, añí Nur Fattarkilla, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Nizor nuksan óde yián nize no deké, foriyaye nuksan gorér buli hoi beci thana sula goré. Iín óilde nathaigiri goríbar, nathai alamot, nathar alamot. Nizor nuksan óde yián nizottú deká foribó. No dekó de óile tuáñre manúic buliyóre gonat golaiteyó muckil ói zagói. Tuáñr gat tuñí gonat golibolla kucíc goró, leke háleke tuñí gonat goli faro de hé manúic no. Kiyá? Nizor faida uddá nize kuaccá gorí gorí no zano, ar zonoré dara di guto de óile yíanor modde faida ki óibo? Ar Allaye ziyán no sar, yían honodin no faribó. Hók hoó de cis ekkán asé. Hók ham cis ekkán asé. Hók ham ziyán asé, híyanor mazé Allaye sáñt de. Zodi se hók no de óile, híyanot mazé Allaye sáñt no de de híyan mojburiye goré de yían dahá za. Mojburi hoó de tuñí, mojburi tuáñtte otókkonot boni zaibói goi, tuáñr mojburi. Zetókkonor mazé tuáñtte honó dahottí amodoni hoó de cis yían no aibó, honó dahottí tuáñtte inkam nái, tóile tuñí Allar waste ham goríba de híyan uddá tuáñr mojburi ói zaibói. Tuñí yíanottú uddá faida uthaibolla kucíc goríba. Mogor goró de Allar waste, héçe tuáñtte faida ówa foribó, bathsé na. Kiyá tuáñr sairó dahottí bon ói zargói de. Aziyar hotá, ziba Rohingya koume nizor théngot mazé nizot kuróil marer ar uba no dekér, ziba niki ar zone bolazuri óusi rakér, faida goríbolla kucíc gorér, guñça koumottú faida óibolla kucíc gorér, híba no dekér, íbar uore solibó de hotá. Kiyá uggúa accá, uggúa bála imandar manúic politician ói no fare. Kiyá? Politician mani óilde misá. Uggúa maincé lakó maincóre kúci raái no fare, hín Allaye raái fare de. Bondar ham nái. Kuróilo maincóre kúci raái no fare. Illa politician-e misá hotá hoó de, ítarar fáñdot foriyóre kiccú manúic táke. Imandar gín no, beiman gín. Tóile aziya só, Bormar mazé ónora zará opposite manúic ókkol asó, tarare, tarar híka dar rakíyore cis yíanore buzáibolla kucíc gorír. Opposite manúic en hoilé zará niki azad no só. Azad no só mani añára Bormattí Arkan azad gorí félaiyum, ekkán hotár. Añára Bormattí gulamittí basiyum. Azad hoó de kiyóre? Azad hoó de bana zargán tesíra gorí loiyóre ók cúk gorón cis yían no, abar íkka buzíba saiyó húni ki? Yían no. Gulamittí azad ón. Añára yó freedom goríyore soli faron. Cis yíanore zará niki Rohingyar hamore business banaiyó de asó, ítara cis yíanor loiyóre ettefak no. Zará niki Rohingyar hamore business banaiyé de asé, ítara ettefak no. Ettefak óito buli ham inore dekíto, hon ham ín añí muúntu hoói zair. Ham inore dekíto, inor mazé statement tulito. Rohingya koum azad ónor mazé tará kúci no. Koum zodi azad ói gile goi, tarár dam homi zaibo goi, tará uggúa héinla buzír, buzér falla, kiyá azad decór maincé beci maincór muhtáj no táke. Duk goríyore soli faillé yó kafi. Kiyá, aksar issá de duniyair hé decót uggúa sistem raké gulam banaibólla, gulami híbaye na añára rakái fela de. Añára ze decót Bormar mazé así, Bormar mazé uggúa añáráre gulam banaiyé dé asé. Macór mazé tinnúa sairgúa kuli do, iín hodún gulami ham. Ikká zaito sór no zaiyó, ukká aito sór no aiccó, e górotte o górot gile, iín gulamir bútore raikké dé hodún cis iín no dekó dé zará asó. Azad óibolla kucíc gorér dé manúic asé, azad óibolla zará kucíc gorér, hítararé rukódde zará asó. Manúic uggúa, manúic ek zator maincé rukódde. Ar Mog Bormaye ziín burai gorí aiyér, iínoré no dekódde zará asó, ódode manúic eggína. Hók kamor uore oñsór, hóraf kamor uore dát dór. Tuitta boiyar 20 kilomitar, gondaye 25 kilomitar eddur sole de. Tufan, job tufan aibo, 180, 200 kilomitar solibo, tiyattí manúic uñth gorí hait gorí bei dibo. Ar tuitta boiyar baibo de, thúñçot goríyore 15 sekend, auzubillahi minash shaitanir rajim, 5 minit, 2 minit, 5 minit, yián to ar mikká lori zaibo. Tufan hódiba lagatar baat táibo. Tufan zibá horíba lagatar baát táibo, 1 gónta, 5 gónta, 7 gónta, 2 din, 3 din, 1 din. 5 minitor mazé azuri no zaibói, yián kéyal gorá foribó de, 5 minitot azuri no zaibói. Tóile tuitta boiyar dol gorí ore zodi honikiyore nuksan goittó soódde óile Rohingyare, Rohingya koumor azadire zodi bañai dito soódde óile, mulang sára tuitta boiyar hódibat ki nai? Mulang nai. Íbaye honó ham gorí no fare. Ar duniyair mazé UN hóde cis íbaye honikiyore honó ham goijjé deikkó? Tuitta boiyar hóde íba sistem endilla. Zará, mani, zaráttu fouj nai, zaráttu koumor fouji nai, zaráttu koumollai foujor honó sistem nai, tóile hítara tuitta boiyar uddul hoito saidde. Bañyore hoó foré de, yián muckil ói zagói de. Kiyá? Bura hotá ziín asé, behañsur óileó buzé, hók hotá ziín asé, híin uzu óileó udda no buzé maincé. Hók hotá ziín asé, híin uzu óileó udda no buzé. Bura hotá ziín asé, híin behañsur óileó udda buzé. Kiyá? Duniyair mazé aijjó etó bosór ói giyói de. Fottí elaic neille, lekin hanor elaic zibá asé, ibá no neile. Hétolla ibá hanot fore de tuitta boiyar. Ónora zará niki yián goittó soór, koumor azadire no dekór. Ar báñgi dibolla zará kucíc gorór, báñgor, kusuk golai dór, hórafi gorór. Ze óiba ógoi, sobsete betar koume, kissú kissú maincé, añáratte dure bái, oinno mikká setel ói giyói, fute ziye eçe añárar dorhar foille fuain sain kiristan boni zaiboi de, decót no zaiboi. Hé zaiyó no foribó hín eçe. Allaye, Allaye, Allar azab beci dhoóñr, Allaye tuáñre, tuáñr fute ziyóre rahái no goríbo. Tuáñr fute ziyóre rahái no goríbo. Ekkán rasta asé, Rohingyaye yían bái gile muúnti zai faribó de ekkán zu asé. Muúnti hoóde boóut age zai faribó. Masalan, ARU, ar Rohingyar ziyán ekkán duniyaiye Islamik dec ókkole bani diyé de ARU. Yíane beci Rohingyare age loi zai faitto de, héndilla ekkán sit zaga. Yían age no nizaiyóre, tuñí dóriyoré de bossá bori boi roiyó, mosolon zibáye óbok goi, híbaye dóriyoré, añára eçe sóiyon mazé árgua gasór gil diyé fán goríyoré zodi tóoñça banai boi roiyó de óile, tóoñça en hoderi sói gas, sób mazé nal di kul no fa, gil di kul no fa, nal baade. Toi ki gorá foré de, bicí baiye fán laile árgua gasór gil diya foré. Ar no ba, eddúr tóoñça di zaibói goi, ar no baibó. Tíaiyó, tuñí muúnti tíaiyóre zodi tóoñça di boi roiyó de óile, koumor ham ziyán muúmikká loi zai foittó, azadir ham yíanoré tuñí no loi zo. Zaidó de ham yían, zaibo fán laadde ham yían uddá nizor mojburi hoilam de, ziyán nizor mojburi asé. Ziyán nizor mojburi asé, Balai goródde ham yíanottú dá faida uthá foré. Ze honó mikkáttú inkam nái. Allar waste goródde ham yíanottú dá tuáñtte faida fa foribó. Kiyá inkamor honó rasta nái de, étalla. Tóile héndilla ekkán nizor mojburi banaiyóre mukótti thóñça diyóre boa gorai táikko de yían Allaye tuáñre eéñte eri dibó né? Tuáñr uggúa koumor azab yían. Dham gorí foriyóre agagura ói zaibá goi. Aró héndilla zodi zará nogoródde nogorór báñgi dibolla kucíc gorór, nogoródde nogorór faidar ham báñgi dibolla kucíc gorór, tóile yían gom gorí azab dhoóñr tuáñr uore aiyér. Ar tuñí tuáñr zoriya, tuáñr acefacé zeduggún asé, tuñí tuáñr zoriya tuáñr acefacé zeduggún asé, ar tahañsé zeduggún asé, tuáñr mukabela gorí faro de hé manúic no. Kiyá? Tufanor ziyán tuáñr foti ki Allah nái né asé, lekin tuáñr gán behók, uán hók. Allaye hoódde yían hók, yían mukammal. Tuáñr gán behók. کیا؟ مانگنے سے کچھ نہیں ملتا یار۔ مانگنے سے اتنا ملتا ہے، جو دینے والا چھوڑتا ہے۔ Doinnaye zettóran de, héttóran magoinnaye fade. Te hétalla duniyaye UN baindé lota, duniyair manúic hórkot gorér lota, aijjó magiyóre honiye kiccú faida asé né? Nái, noóibo. Éilla éilla sole de. Toré bandílam, toré kúlilam, toré eri dilam, toré céin céin lagailam, toré yián goittó nodilam, toré untí bon goillám, tor thiañr diman homa félailam, tor bizinis goittó nodilam, iín éilla éilla sole de. Ó koum zibá lamat táke, íte saádde ki bisar farfán, farfán gorí gorí ta sa, hoto bisar fari falla, aziya ene, folana ye, Antony Blinken en hoiye, hoto uite en hoiye, Raciyar raza ye en hoiye, Amerikar president en hoiye, senator en hoiye, iín hoó de. Accó mici hotá moza nái, mane ki, faida nái. Kessú nái. Illa etebar goró. Honnúar uore? Ho. Etebar goró, iman ano. Aró mozbut goríyore, imandari goríyore goríbolla kucíc goró. Honnúar uore? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allar uore. Allah hoiyé de ham yián goró. Allaye yián no hoó báiyain ókkol, maincótti maibolla. Beci hotá no hoi raikké de. Maincótti maibolla Allaye no hoó de, no maiggó. Ar thaim beggún diyé de tuáñre maibolla niki? Berodita gorór de gorór, iman nan luwai eriyóre kaferottú maito zor. Komse kom no magó na, kaferottú no magó na. Allaye kaferottú no magón sára de, kaferottú añárar Islamor muhtaj, kafer Allar muhtaj. Allattú magó na, Allar torikare dóro. Kaferottú no magó. Kaferottú magonor mazé óite fare, kissú kissú zagar mazé cirik udda udda asé. No magó. Faida óibo. Sáñt do. Sáñt di no faro dóile nuksan ó no goijjó. Kiyá? Uggúa bála imandar manúic politician ói no fare, en hoiyé de. Lekin íba ki ói fare? Fouji ói fare. Thémodha ói fare. Zibá Boucó Mugri Ataullah sáb. Bála uggúa imandar manúic politician ói no fare. Lekin íba thémodha ói fare. Thémodha hoó de híbattú beci imandar ónor zorurot. Beci imandar. Beci powerful. Imandar, zeto imandar óibo, thémodha hoó de íba eto faida gorí faribo. Allar mazé bekkúnore kamiyabi hásil goríbolla toufik douk. Illa magedde hítarare no. Hín Allaye no dedde óile añára ki taralla dua goríyum? Allaye no dibo hoiyé de hínor mazé magedde hítarare no dibo en hoiyé de. Kaferottú zará mager, kaferor doroza zará thok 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 baijjar. No dibo en hoiyé de hítarare. Kuranore gom gorí buzíyore, foriyore soógoi. Ar endila no, Añár mone hoiyé aññí ekkán fotuwa di, yíanor mazé honíkiye golot dóille Kuranottú diyé dé noóu. Yían añáttu mone hoiyé dé, héne beratis di félai dé. ARS e zibá asé, íbaré aññí kaferor dol hoóilam dé. Nurul Salam Soidi sábe hoóil fán. Añáttu mone hoiyé dé, ottór mazé aññí hoóilam dé ri. Kuranottú diyé dé noó, ín aññí faddái gorar mazé ene di félailam dé. Allah billah, duniyar mazé. Te saiyó. Kuranoré gom gorí buzí, tóra bohút zettóran zano de, zorurote zorurote ayattín óile buzó, magonor zoriya kiccú fane. Fai zaibó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.